Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигдылмиева. Һаяда «Хабарай амьсгал» гэһэн манай дуратай дуушадай тоглолто болохоо байна. Тиихэдэ энээн тухай хөөрэлдэхөө манай студида айлшаар Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Чингис Раднаев, тиихэдэ Буряад Уласай арадай зүжэгшэн Бадма-Ханда Аюшеева хоёр айлшаар ерээд байна. Сайн байна уу? Сайн байна уу? Сайн байна. Сайн, нэн түрүүн хөөрөөд үгөөт даа, хэр һонинтой манай дамжуулгада ерээ гээшэбта? Һонин гэхэдэ, тиигээд лэ апрелиин 30-да, майн 1-дэ Чингис бидэ хоёр түрүүшынхиеэ түүхэдэ болоогүй һонин хоюулаа нэгэдэжэ концерт үгэхэмнай. Тиигээд сэхынь хэлээ һаа, Бадма-Ханда бидэ хоёр хоюулаа манай аймагуудаар, аймагай түбүүдээр гэхэ юм гү, манай Агын Буряадай түбүүдээр, Эрхүү можын буряад зоной байдаг нютагуудаар баһа хоюулаа концерт хээд ехэ ябаһамди. Тиигээд энэ концертые, энэ хамта дууладаг дуунуудаа Улаан-Үдэдэ нэгэшье дуулаһангүй, дуулажа үзөөгүй, дуулажа үзөөгүй байһан байгаабди. Тиигээд олон зон бидэ хоёрые энэ концертые Улаан-Үдэдэ харуулха байгаат гэжэ ехэ захиһан байна. Тиигээд лэ тэрэ захяаень бэелүүлжэ, бүтээжэ, иигээд лэ энэ гоё хабарай сагта хүн зоной сэдьхэлдэ иигээд лэ дурлал, хайра дуран һэргэдэг сагта газар, манай дайдамнай баһа сэсэглэжэ ногоордог ха юм бэ. Тиигээд лэ энэ сагта лэ тааража болохонь даа манай концертнүүд. Тиимэ. Тиимэ, тиимэ. Һүүлшын тоглолтонууднай хэзээ болоһон байна гээшэб? Үни Улаан-Үдэдэ тоглоогүй байна гээшэ гүт даа? Һанаад үзэхэдэмни. Үгы, 2 жэл болоо һаа, минии тоглоһон тоглолто. 2 жэл гү? 2 жэл, 3 жэл шье болошобо. А минии хэзээ болоо, һанашагүйл даа. Баһал тэрэ тухай лэ даа, баһа нэгэ 2-3 жэл боложо байна лэ даа. Тиигээд. Минии тоглолто болоогүй. Тиигээд тоглолто болоошьегүй һаань, элдэб юунүүд, хэмжээ ябуулганууд болоно гээшэ ааб даа, хубиин тоглолтошье бэшэ, элдэб тоглолтонууд баһа таниие харажал байдаг ха юм даа. Тиигээшье ганса танай дуунуудые шагнаха харагшадтнай, шагнагшадтнай ерэхэ дуратай байха. За, тиигээд ямар дуунуудые бэлдэжэ байна гээшэбта? Тэрэмнай тиимэшье ехэ нюуса бэшэл даа. Тиигээшье хадаа тэрэ манай концерт ерэһэн зондо иигээд гэнтэ иигээд мэдэнгүй байгаа шагнахадань үлүү гоё байха гэжэ һананаб. Тиигээшье хадаа бултанда мэдээжэ дуунууд лэ даа. Бултан бүхы зоной мэдэдэг, шагнаха дуратай, дуулаха дуратай, өөһэдөөшье бидэ хоёрто ехэ таалагдадаг дуунуудые бидэ иигээд лэ энэ концертдэ дуулахабди. Тиигээд түрүүн баһа манда дуулажа байгаагүй дуунууд байха. Хүн зоной мэдэдэгшье хадаа хуушан дуунууд, арадайшье дуунууд байха. Тиигээд баһа зохёомол дуунууд оролсохол даа. За, Бадма-Ханда, бажаа. Юумэ хөөрэхэ. Харин Чингис намда үгэ үгэнгүй дуугаржал байна. За, мүнөө дуугаржа болоно. За, танай зүбшөөлөөр. Юун, манай нэгэ тоглолто, үнэн дээрээ һаа, энэ хабарай һая һэргэжэ һэн сагта олон дуунууднай дуран тухай байха, хабар тухай байха, эжы тухай, гэр бүлэ тухай, тиигээд лэ үри хүүгэд тухай гэхэ мэтэ. Тиихэдээ хүдөөгүүр ябахадаа бидэ үсөөн зон ябажа, тэндэмнай ондоошо программа байдаг байгаа. Тиигээд мүнөө Улаан-Үдынгөө түб хотын үзэгшэдтэ бидэ һонин юумэнүүдые бэлдэжэ байнабди. Тиигээд лэ манай концертдэ ерэһэн зон бүхэн энэ һайхан дууемнай шагнаха золтой гэжэ һананаб. Тиимэһээ манай хүндэтэ үзэгшэд, та бүгэдэниие апрелиин 30-да, майн 1-дэ үдэшын 18 саг 30 минутада «Баран на корове» гэһэн ресторан соо Чингис бидэ хоёр үшөө дахин хүндэтгэн урижа байнабди. Тиимэ. За, тиигээд тоглолто тоглолтоороо, тиихэдэ өөрэтнай байдалай ажал хэр ябажа байнаб? Тиигээд өөрын һонинуудтай хубаалдаад даа. Чингис аха, загаһаа барихаа ябана гүт? Загаһаа бариха сүлөөшье мүнөөшье хомор лэ даа, хомор, хомор. Юундэб гэхэдэ, Хойно хойноһоо олон концертнүүд болоно. Тиигээд манай ара гэрэймнай ажал баһа ехэ юм ааб даа. Бадма аханда үхибүүдээр баян, бишье баһа үхибүүдээр баян байхаб. Тиигээд лэ Бадма ахандамнай гоё нэгэ буянтай хоол хэдэг ажалынь хараад эсэшэхээр юм ааб даа. Тиигээшье хадаа бэрхээр манай Бадма аханда ябадаг ажалша. Тиигээд лэ бишье баһа дутаха дурагүй. Баһа тиигээд лэ шадалаараа ажалаа хээд лэ ябанал даа. Тиигээд баһа юун лэ даа. Бидэ хоёршье иигээд лэ байдаг гээд бэе бэеэ. За, юун боложо байнаб? Яахаа байнабши? Юун болохоо байнаб? Юу хэхээ байнабши гээд лэ. Юу хэхэмнайб гээд. Юу хэхэмнайб гэһэн асуудалнууд үдэр бүхэн байдаг. Тиигээд баһа нэгэ нюусатайбди бэшэ һэн. Тэрэ нюусамнай юун бэ гэхэдэ, бидэ баһа хамтараад хоюулаа энэ концертһөө гадна үшөө нэгэ ажал ябуулха ехэ түсэбтэйбди. Ябуулжа эхилэнхэйбди. Тиигээд лэ удаан болгонгүй тэрэнээ бүтээгээд, арад зондоо мэдүүлхэ байхабди. Нар харуулха байхабди. Байза, ямар нюуса байгаа гээшэб, ямар һонирхолтой. Харин гээшэ. Мүнөө сагтаал нюуса лэ даа. Нюуса баһа. За, Бадма Хандабжаа, танай һонин, тиихэдэ Чингис аха баһа яһала хөөрэжэ үгөө. Танай үгэнүүд. Эхэнэр хүнэй ажал гээшэ тиигээд эгээн түрүүн үхибүүтэй эжы, тиигээд эжы абамни наһатай боложо байна. Эжы абаяа хараха хэрэгтэй. Тиигээд тэрэнэй газаа манай дуунаймнай ажал баһа олон, үдэр бүри гэхээр тоглолтонууд болоно. Тиигээд тэрэнэй үшөө гадна гэхэдэ, тиигээд тэрэ Чингис мүнөө һая хөөрөө, энэ сагай ябадалай хүнгэн бэшэ байдалһаа боложо бидэнэй бууза хэдэг болошоод, нэгэ хэһэн ажалаа тиигээд баһа орхиходошье бэрхэ, саашань дамжуулхадашье бэрхэ элдэбын саг үе болодог. Тиигээшье һаа, юун, шанга зорижо, нэгэ эхилһэн ажалаа саашань үргэлжэлүүлээ һаа гэжэ баһа тэрэнээ, хүндэ эдеэ хэхэ, хүниие эдеэлүүлхэ буян гээд лэ. Тиигээшье һаа бууза гээшэмнай манай буряад арад зоной эдеэнэй дээжэ. Манай Буряад орондо айлшан ерэһэн зон бүхэн манай амтатай буузыемнай, хоолыемнай барижа, эдижэ, амталжа, иигээд буряад арад зоной хүндэмүүшыень, амтатайгаар эдеэ хэдэгыень иигээд мэдэг лэ гэһэн зорилготой иигээд лэ тэрэнээ ябуулжал байнабди. Тиихэдээ тэндэ би балай үдэр бүришье байдаггүй, манай ажалдамнай яһала бэрхэ ажалшад булта сугларанхай, тиигээд намгүйгээр ажалаа хэдэг болонди. Тиигээд би хаяа ошожо, шэнэ юумэ гаргахаа һанахадаа гү, али орой ошожо нэгэ байдал үзэхэ гү, хаяа Чингистэеэ тэндээ болбосоролойшье газар болгодогбди. Манайда хоол эдихэеэ ерэһэн зон хаяадаа манай бидэ хоёрой дуулахыемнай шагнажа ябадаг. Тиигээд Бадма аханайнгаа амтатай буузыень бишье өөрөө нойрмогүй эдидэг хүн хадаа, тиигээд хаана байдагые хэлэхэ гү даа. Энэмнай тэрэ Дом торговлиин тэрэ байшан соо. Хэды адресынь юун болоноб даа? Терешкова, 2А. Терешкова, 2А гэжэ газар. Иигээд харахадатнай гоё Бадма ахандын зураг байха, иигээд бууза гэжэ. Томо юун дээрэ, баннер дээрэ. Томо иимэ самбар дээрэ, тиигээд тэндэл ерэжэ, яһала олон зон ябанал даа, минии харахада. Тии, ябадаг. Бидэшье ябадагбди. Мэдээгүй зон байжа магадгүй тэрэ газар, тиигээд лэ Бадма ахандынгаа бууза. Гансашье бууза бэшэ, гоё шүлэтэй, бүхы бүтэн бүрэн иигээд лэ үдэрөөшье ямаршье хоол эдеэ һаал хуу бэлэн байдаг, тиигээд лэ. Тэндээ нээрээшье бидэ хоюулаа уулзаад, дуугаа яадагбди, бэлдэдэгбди. Тиигээд лэ ороһон зон ехэл гайхадаг, харахадамни. Баярладаг. Тиигээд лэ мэндэ, мэндэ гээд лэ, манай амиды хүгжэм, дуутай бууза, стерео хүгжэм, аха, хүгжэм дээрэ бууза эдеэд лэ гарахадань бүри гоё ябадаг. Тоглолтодоо бидэ баһа үзэгшэдтэ хэлэхэ һананабди. Бидэ бууза үшөө розыгрыш болохо, ха? Тиихэ, аха, тиихэ. Ерэһэн зон баһа иигээд манай амтатай бууза бэлэг абаха, тэрэнһээ гадна үшөөшье ондоо бэлэгүүд. Азатан шалгарха. Азатан шалгарха. Тии, хэды бууза шүүхэдэ болохоор? Харин мэдэнэгүйб, бодожо үзөөд, хэды гээл һаань хэдые манай зохёон байгуулагша хэлэхэ. Тиигээд нэгэ дунда зэргэ айлай садхаахаар бууза байха. Тиихэ, тиихэ. За. Нэгэ буузыниинь бууза лаб болоод ошохо аргатай. Тиигээд танд үнинэй танилха юмта даа, тиихэдэ үетэншье байна даа. Хэдэн жэлэй туршада иигээд хүгжэмэй юртэмсэдэ ерээд, танилсаһаар, иигээд нүхэсэжэ ябана гээшэбта? Энээн тухай хөөрөөд үгэгты, баһа манай харагшадта һонирхолтой байгаа ёһотой. Аха. За, минии найза бодихо үетэдбди. Аха, хоюулаа хонин жэлтэйбди. Тиигээд лэ түрүүшынхиеэ бидэ оюутан байгаабди, би лаб хоёрдохи курс байгаа гүб даа, али нэгэдэхи курс байгаа гүб даа. 97 ондо. 97 ондо мандашье асаржа, Бадмахантай танилсуулаа һэн. Институтта. Тиигээд Бадмаханда намайе юу таниба гээшэб даа, тиихэдэ тиигээд лэ Хармын зон соо би иигээд ямар гоё басаган бэ гэжэ хараад лэ би. Тиигээд лэ, тиигээд дуу аман гайхадан лэ, арай алтан гараһан шэнги гоё хоолойтой. Мүнөөшье бүришье гоё дууладаг болоо минии найз. Бүришье гоё боложол байдаг. Тиигээд 97 онһоо гэхэдэшни баряад 30-аад жэл, 30-аад жэл боложо байна. 30-аад жэл танил юм гэжэ. Нээрээ. Тиихэдэ үхибүүд байгаалди даа, тиигээд. Тиигээд лэ тэрэ саанаһаа хоорондоо иигээд лэ таарадаг найз нүхэд болохо ёһотой гээшэ, тиигээд лэ яагаашье хэды жэл болоошье хадаа иигээд лэ табилантай уулзаад лэ, нүхэсөөд лэ, тиигээд лэ хамтал ябахал тиимэл заяатай бэшэ юм гү гэжэ. Харин. Тиимэ. Холын харгыда иигээд Чингис бидэ хоёр ябахадаа гоёор таардагбди. Доол ганзага ниилэдэг гэжэ байдаг, ха? Ард юунэй, мориной һайниие мэдэхэ һанаа һаа, холын замда юун гэжэ үгэ байдаг бэлэй? Хүнэй һайниие мэдэхэ һанаа һаа, баһал холын харгыда гара гэһэн шүү, манай буряад арадай һайхан зүйрсэһэн үгэ бии, марташаад байнаб. Тиигээд тэрэ ехэ шухала зүйл даа. Харгыда иишэ-тиишэ ажал хэхэдэшье таараһан зоншни иигээд лэ миин гээд лэ, үгэшье хэлэнгүй, нюдөөрөө хаяа иигээд лэ, тиигээд ойлголсоод лэ ябадаг. Зоншни ехэл үнэтэй зүйл гээшэ. Тиигээд тайзан дээрэ баһа тиигэдэг. Хаяада иигээд дуу дуулашоод, иигээд харшахадашье лэ мэдэхэ, энэмнай иигээд дуулахаа болёо, би дуулаха юм байна. Хаяа иигээд дуулажа байтаршни, гэнтэ бэшэ тэрэ юумэ даа ерээд, иигээд лэ хоолой соошье ороод, иигээд лэ хатаршаха, арай секунд соо. Тиихэдэнь лэ иигээд лэ, гээд лэ, иигээд лэ харахадашни уже саашаа өөрөө дуулаад эхилээ. Тиигээд сагтаа тайзан дээрэ дуулахада, иигээд ябахада бузар гоё байдаг. Тиигээд ганзага таараһан хоёр тайзанайнгаа ажал, одоо, зохёохы ажалаа хэхэдэшье урматай. Тиигээд лэ ганзага таараа гэхэдээ баһа нэгэ юумэ хэлэдэг юм. Олзотой. Олзотой. Яһала олзотой ябадаг юм даа, бидэ хоёр. Яһала гомдохын аргагүй. Олзотой, хүн зон ехэ баярладаг. Тиигээд лэ манда дуратай манай хүгшэн эжы, хүгшэн абанууд. Тии, хүгшэн эжы, хүгшэн абанууд. Тиигээд лэ Бадмахан намайгаа яаха. За, басагадуудтаа дуулажа үгыш даа гээд лэ. Бишни нэгэ дедушка, бабушкануудтаа дуулажа үгэхэ. Тиижэ бэе бэеэ хадхаад. Чингистэмнай гоё басагад дуратай даа тэндэ арай. Басагаднай тиигээд 30 гаранхай лэ даа, дүшөөд үгэжэ басагад. Гоёор ябадагбди. Аян замдаа одоол ябажа. Хүхюутэй. Нүхэрэй һайниие мэдэхэ гээшэ тэрэ. Тиигээд энэ тоглолтодомнай баһа, мүнөө энэ болохоо байһан тоглолтодо баһа хүгжэмшэд байха. Амиды хүгжэмшэд байха. Манай баһа нүхэр хэн, Бата Гуранов гитар дээрэ наадаха. Үшөө. Нэгэ бэрхэ тэрэ юумэ, бүмбэр сохидог хүбүүн байха. Семён Крайнов гээд. Тиигээд үшөө нэгэ хүгжэмшэнтэй мүнөөдэр бидэ, ну, танилсахабди. Бэлэдхэлдэ ерэхэ, тиигээд лэ. Тиигээд танай нүхэр Хэшэгтэ Бадиев байха гү? Хэшэгтэмнай баһа сүлөөгүй хүн, ондоо ажалтай. Тиигээд шадалаараа ерэжэ туһалдаг манда, ехэл бэрхэ. Оо, Хэшэгтэмнай. Һэргэг хүн гээшэ ааб даа, тиигээд манай хайратай дүүмнай. Тиигээд лэ Хэшэгтэмнай баһа олон зондоо туһатай, олон газар сүлөөгүй ябадаг хүн. Тиигээд энэ удаа Хэшэгтэмнай тиигээд лэ айлшаар ерэнэ ааб даа. Гоё, байгаа һаа. Гоёор амаржа байгаа һаа, но. За, тиигээд даяар хоёр үдэрэй туршада тоглолто үгэхөө байна ха юмта даа. Тиихэдэ энэ урид иигээд хубиин тоглолто хэхэдээ гү, хоёр үдэрэй туршада үгэжэ үзөө гүт? Үгы, энэмнай, юун, театр соо хэһэн һаа, баһал хоёр үдэр хэжэ байгаабди. Тиигээд театр бэшэ, ресторан. Үшөө майн нэгэнэй амаралта боложо байна. Хүн зон иигээд газаа гаража, гэр бүлөөрөө иигээд һуужа, нэгэ сүлөөтэй һуужа амарха зорилготой. Тиигээд тэрээндэнь бидэ зохисуулжа, ганса үдэр гэхэдэмнай баһа бага шэнги. Хоёр үдэр гэхэдэмнай баһа боломоор шэнги. Тиигээд лэ хөөрэлдөөд, нэгэ үдэр хэхэмнай гү, хоёр үдэр хэхэмнай гү гэжэ баһа яһала маргаабди. Тиигээд Чингиснай хэлээ: «За, хоёр үдэр хэел даа», гэхэдэнь, тиигээд эрэ хүнэй хэлэһэн үгэ хүндэтэй, тиигээд лэ: «За, за, тиие», гээд. Тиигээд бүхы юумэниинь тиижэ таараал даа, хоёр үдэр болгожо. Энэ баһа Бадма аханда хэлэнэ ха юм. Тэрэ нааша сааша орохо, гараха мүнгэмнай ехэ бага бэшэ. Энэ гэрэл, свет, хүгжэм, хүгжэмшэдтөө, тиигээд тэрэ дуугарха хүгжэмэймнай аппаратура юумэ, юумэн баһал хуу хүлһэтэй лэ даа, хуу мүнгэтэй. Тиигээд лэ хоёр үдэр болгожо, халта өөртөөшье нэгэ, үхибүүдтээ нэгэ хилээмэнэй мүнгэ олохо һанаатай хоёр. Одоол хоолойгоороо, хоолойгоо тэжээдэг. Хоолойгоо тэжээдэг. Тэжээдэг хоёр хадаа. Хоёр хадаа тиигээд лэ хоёр үдэр болгообди. Тиигээд биледүүдтнай хэр абтажа байна? Дууһажа байгаа бэ даа? Яһала зон абана. Яһала зон абажа байна. Олон зон холбогдоно. Мүнөөдэрэй дамжуулгын һүүлээр үшөөшье олон зон. Юунһээ, ганса манай Улаан-Үдэ бэшэ, баһа хүдөөһөө олон зон. Тиимэ, аймагуудһаашье ерэхэ. Монголһоо зон ерэнэ, манай шагнагшад. Харин Монголһоо зорюута ерэнэ. Зорюута олон зон ерэхэмнай гэжэ билет захина бидэндэ. Тэдэшни онлайн абажа шадахагүй. Тиигээд лэ манда тэрэ сэхэ бэшээл даа. Бидэндэ билет үлөөгыт даа. Бидэ ошохомнай гээд лэ, ерэхэмнай гээд наашаа. За, тиигээд Алтаргана наадамнай дүтэлжэ байна ха юм даа. Тиихэдэ Алтаргана наадан мүнөө жэл Улаан-Үдэ хотодо, Буряадай ниислэлдэ болохо байна. Тиихэдэ Алтарганада баһа мэдээжэ дуратай дуушад баһа дуугаа дуулаха гээшэ гүт? Дуулаха, дуулаха. Ой, Чингис оройдоо аяар олон газарта дуулаха байна. Намда баһа хэлэнхэй, нээлтэ хаалтатан залһаа дуулахаш. Тиигээд тэрэнэй гадна хахад Шэнэхээн хуу наашаа ерэхэ байна. Манай эжымнай хуу хүнжэл шэрдэгээ, гэрээ гээд, хүн олон болоо һаа газараар матрас дэбдээд иигээд хонуулхабди гэжэ, шэрдэг дэбдээд хонуулхабди, хүнжэлэмнай хуу олон гү гэжэ, арай ганса бидэнһээ бэшэ гэр бүлөөрөө бэлдэнхэйбди. Тии, үнэхөөр тиимэ. Монголһоошье, Хитадһаашье, бүхы Шэнэхээнэй буряадууднай, манай юун, Дорнод аймагай, Хэнтэй аймаг байна гү даа Монголдо, тии. Тэрэл буряад хуу ерэхэ шүү дээ. Тии. Багтажа ядахада манайда эльгээгээ хэрэгтэй. За, хорошо. Харин олон айлшад ерэмээр байна. Тиигээд тэрэнэй гадна эдихэ ууха, бэлдэхэ, угтаха, иишэнь тиишэнь ябуулха гээд лэ. Бултыень зохёохо, тии. Зохёожо, ха. Тиигээд айлшадые угтахамнай баһа юм. Тиимэһээ энэ манай буряад орон Улаан-Үдэдэ иигэжэ иимэ ехэ, бүхы дэлхэйн буряад зоной сугларха иимэ гоё фестиваль боложо байхадань бидэ ганса бидэ хоёр бэшэ, бүхы арад зон. Тии, бүхы араднай баяртай байна. Тии, бидэшье баяртай байнабди. Тиимэ бэ даа. Манай дамжуулга дүүрэхэ тээшээ болоһон. Тиихэдэ танай тоглолтодо үнэхөөр ошохо дуран байна. Харагшаднайшье хараад, шууд билет абаха байха. Тиихэдэ апрелиин 30-да, майн 1-дэ гээд хоёр үдэртэ болохо, тиимэ гү? Хэдын саг һаа бэлэй? Һануулъя дахин. 6 хахадта. Үдэшын 6 хахадта суглархабди булта. Харагшаднай сугларха, бидэл бэлэн хүлеэжэ ябахабди. Тиигээд лэ нэгэ хуу булта гоёор һуушахадань, тиигээд лэ эхилхэбди даа. За, амжалта хүсэе, бэедэтнай энхэ элүүр ерээ энэ түрүүндэ. Баярлаа. Баярлаа. Та бүгэдэнэй иигэжэ һайхан дамжуулгадаа манда уриһандатнай ехэ баярлаабди. Тиигээд Чингис бидэ хоёр үшөө дахин өөрынгөө энэ апрелиин 30-да, майн 1-дэ болохо тоглолтодо, тоглолтонуудта. Аха, та бүгэдэнэй хүлеэжэ байнабди. Хүрэлсэн ерээрэгты. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.